Falam, Falam ṭong ih cangnak. RVA. RVA Falam Service. Gospel Ca Thianghlim siarnak, Johan a tumpi 7, a fate 40 in 53 tiang. Cuti ih a ṭongmi kha miburpi lakih ṭhenkhat in an theih tikah, "Hi pa hi profet ngaingai a si," tiah an ti. A dang ṭhenkhat in, "Messiah a si," an ti. Midang in, "Messiah cu Galilee in ra ding a si ual lo. Ca Thianghlim in Messiah cu Siangpahrang David tesinfa a si ding ih David a rak umnak Bethlehem khua ah a suak ding a ti kha," tiah an ti. Cutiin Jesuh ih ruangah cun mizapi lakah ṭhenṭhek awknak a um. Mi ṭhenkhat in a kaih an duh, asinain zohman in an kai ngaingai lo. Biakinn kiltu palik pawl an ra kir tikah puithiam upa pawl le Farasi pawl in, "Ziangah so nan ratpi lo?" tiah an sut. Palik pawl cun, "Hi pa bangtuk in zohman an ṭong dah lo," tiah an sawn. Cutikah Farasi pawl in, "Nannih khal a lo bum ngah ve maw si? Judah hotu lakah pakhat tal asilole Farasi lakah pakhat tal amah zumtu nan theihmi an um dah maw? Hi misenpi sawhlam cu Moses ih daan an theih lo ruangah Pathian ih camsiatnak hnuai ah an um a si," tiah an ti. Cutawk ih a ummi Farasi pawl lakah Nikodemas an timi Jesuh a rak tong dah zotu kha a um ve. Anih in an hnenah cun, "Kan daan vekin kan rel a si ahcun mi pakhat cu amah ih hmurka kan theih hlan le a tuahmi kan hmuh ngah hlan ahcun kan hnong thei lo ding," tiah a ti. Cutikah annih in, "Nang khal Galilee mi na si ve maw si? Ca Thianghlim kha siar awla Galilee ihsin profet an suak dah lo ti kha na thei ding," tiah an ti. Kristu Bawipa Thuthangṭha a si. Kan ram hi zirhnak dik lo in, zilthi bang hmun tin a nuai. Rinnak ih nauhak theihnak mal an hruai peng. Kawhhran le innsungsang lakah buainak sumpi bang a zing. Hmun tin ah ṭhen awknak a suak kan ram ah. Ringtu ralring in um aw, kan ral Satan cu hmun tin kim ah. Kiangsa rilrawng bangin beh ding hawl in a vak kan lakah. Zirhnak dik lo cun hmasia bang, zumtu nunnak hi a ei. Zumtu pawl ralring in um uh, tui caan hi. Satan in caan malte sunglawi a neih ruangah zamrang in hmun tin ah zirhnak dik lo kengtu a thlah. Ringtu ralring in um aw, kan ral Satan cu hmun tin kim ah. Kiangsa rilrawng bangin beh ding hawl in a vak kan lakah. RVA Falam ṭong ih Thuthang ṭha a ngai ringringtu zumtu u le nau pawl, kan Bawipa Jesuh Khrih ih zaangfah lainatnak cu nan zate tlunah um ringring hram seh. March ni 21, 2026 ih kan siar dingmi Baibal bungcang pawl tla cu Jeremiah a tumpi 11, a fate 18 ihsin 20, Saam hlabu a tumpi 7, a fate 2 ihsin 3, 9 ihsin 12. Kan Gospel cu Johan a tumpi 7, a fate 40 ihsin 53 tiang a si. A hmaisa ah kan Gospel Ca Thianghlim kan run siar ta hrih pei. Cuti ih a ṭongmi kha miburpi lakih ṭhenkhat in an theih tikah, "Hi pa hi profet ngaingai a si," tiah an ti. A dang ṭhenkhat in, "Messiah a si," an ti. Midang in, "Messiah cu Galilee in ra ding a si ual lo. Ca Thianghlim in Messiah cu Siangpahrang David tesinfa a si ding ih David a rak umnak Bethlehem khua ah a suak ding a ti kha," tiah an ti. Cutiin Jesuh ih ruangah cun mi zapi lakah ṭhenṭhek awknak a um. Mi ṭhenkhat in a kaih an duh, asinain zohman in an kai ngaingai lo. Biakinn kiltu palik pawl an ra kir tikah puithiam upa pawl le Farasi pawl in, "Ziangah so nan ratpi lo?" tiah an sut. Palik pawl cun, "Hi pa bangtuk in zohman an ṭong dah lo," tiah an sawn. Cutikah Farasi pawl in, "Nannih khal a lo bum ngah ve maw si? Judah hotu lakah pakhat tal, asilole Farasi lakah pakhat tal amah zumtu nan theihmi an um dah maw? Hi misenpi sawnlam cu Moses ih daan an theih lo ruangah Pathian ih camsiatnak hnuai ah a ummi an si," tiah an ti. Cutawk ih a ummi Farasi mi lakah Nikodemas an timi Jesuh a rak tong dah zotu kha a um ve. Anih in an hnenah cun, "Kan daan vek ih kan rel a si ahcun mi pakhat cu amah ih hmurka kan theih hlan le a tuahmi kan hmuh ngah hlan ahcun kan hnong thei lo ding," tiah a ti. Cutikah annih in, "Nang khal Galilee mi na si ve maw si? Ca Thianghlim kha siar awla Galilee ihsin profet an suak dah lo ti kha na thei ko ding," tiah an ti. Bawipa Thuthang ṭha a si. Kan Gospel siarmi sungah Bawipa Jesuh an hmuh dan a bang awk lo. A dang ṭhenkhat in Messiah a si an ti, a dang ṭhenkhat in profet an ti. Mipi lakah ṭhenṭhek awknak a um. A hmaisa ah Messiah ti cu ziang a si? Messiah ti cu Hebru ṭong a si ih a tican cu hriakculhmi tinak a si. Pathian in a minung pawl run dingah a Messiah a thlah ding timi ruahsannak cu kum reipi a um zo. Jesuh a suah tikah cun cumi ruahsannak cu a kim tiah dungthluntu le tirhthlahmi in an zum ih hmaisabik Khristian pawl khal in an zum. Tirhthlah tumpi 2 a fate 36 sungah kan hmu. Cunak sungah ziang ngan tile Israel mi pawl, thinglamtah par ih nan thahmi Jesuh hi Pathian in Bawipa le Messiah a tuah zo a si ti hi fiangten in nan thei ṭheh dingah a ṭul hrimhrim a si, tiah a ti. Culai ahcun nainganzi a tam tuk ruangah Messiah in Rom cozah a do ding ih a neh ding Israel miphun pawl cu khuahlan David san lai ih kan na vekin kan na sal ding ti ih a ruattu khal cu an ra um ve. Judah hotu pawl in Bawipa Jesuh cu Messiah a si ti a zum thei lo. Palik pawl hnen khalah, "Nannih teh a lo bum ngah ve maw si?" tiah an rak ti. Puithiam upa pawl, Farasi pawl in an zum ve lo. Cule profet ti cu Mirang ṭong a si ih, Lai ṭong ah kan neih lo ruangah Mirang ṭong kan cawng, Pathian aiawh ih simtu an si. Israel mi lawng si loin miphun dangdang nih khal an nei. Thukham Hlun cabu sungah profet pawl hi mi thupi zet an si. Israel siangpahrang pawl khal in thu an run ṭheu. A hmaisa ahcun profet pawl cu a burbur in khua an sa ih Pathian kan hnenah thu a phuang tiin an zum ruangah an umtlandan phundang zetzet in an um ṭheu. Neta lam ahcun pumpak in Pathian thu phuangtu an si ih Pathian awka sangtu tiin mi an ruat. An hmin in cabu tampi ngan in a um. U le nau pawl, simrel duhmi cu ziang si ti le Bawipa Jesuh hi ziangtin kan hmu ti hi a si. Jesuh zumtu kan si ko nain kan hmuh dan a bang aw lo men thei. Kan kiangkap thilri ummi khal kan hmu ko nain kan hmuh dan a bang aw lo thei. Atu ah tla Pathian Thuthang ṭha na ngai phah, na zoh phah, na hmuhmi kha thusimtu lawng maw na zoh ding? Thusimtu lawng na zoh asile amah ih siatnak, amah ih ṭhatnak lawng na hmu ngah ding. Ziangmi a sim ti kha na ruah thiam a ṭul ih na hmuh thiam a ṭul fawn. Saint Anthony de Mello nih ziang a sim ti le, mi pakhat in a kut hmehtawk thawn thlapi kha a khih hmuh. Mifim cun a hmehtawk ih a khihmi thlapi kha a hmu ding. Mi aa cu thlapi hmu loin a kut hmehtawk lawng a hmu ding, tiah a sim dah. U le nau pawl, Bawipa Jesuh cu in rundamtu tiin kan hmu ngai maw? Thihnak nehtu, a thihnak ah kan thi ding, a thosalnak ah kan thosal ding tiin kan zum ko. Thihnak kan tong caan ah lungawiza a si tiin kan hmu thei maw? Thihnak cu Pathian thu a thei ngai lotu hrangah riahsiatnak tiin a hmu ko ding nain, Pathian thu a hmu fiangtu, a zumtu taktak cun lungawiza in a hmu thei ding a si. Nitin kan nunnak ah kan kiangkap ih a ummi tete, kan hmu ciami tete ah danglamnak kan hmu hrih lomi a um. Tahṭhimnak ah, leitlun mifim mithiam pawl in kan ei ṭheumi ngasa ah thil mak zetzet an hmu ngah ruangah lawng an tuah. Tisung feh theimi tla siseh, tipar ih feh theimi tla siseh, an tuah suak thei a si. Vate tla siseh, Lai pacang cun a sa ei ding lawng a ruat men thei. Mifim mithiam pawl cun vate an zoh ih vanzam an tuah a si. Bawipa Jesuh khal kan hmuh dan a bang lo. Bawipa Jesuh thinglamtah par an thlai lai ah a kehlam ih umpa nih ziang a ti? "Nangmah le nangmah run aw lawla kei khal i bawm ve aw," a ti. A vorhlam pa nih cun, "Siangpahrang in na rat tikah i hngilh hram hlah aw," a ti a si. U le nau pawl, Jesuh kan zum hi, hi leitlun nunnomnak ding hrang lawngah maw a si ding? Vancung ram ngah sawn theinak dingah maw? Leitlun ah hin nunnuam ih kan um le thluasuah kan co kan ti. A dik ve zet ko. Bawipa nih cun lei thluasuah tla in pek a si. Cule van thluasuah tla ngah theinak ding lamzin in onsak a si. Jesuh cu leitlun hrang lawngah maw a si ding? Vancung ram hrangah. Curuangah u le nau pawl, kan hmuh dan a bang aw lo nasa. Kan Bawipa Jesuh ziangtin na hmu? A ngaitu nan zaten Bawipa in hmuhthiamnak thluasuah lo pe cio hai hram seh. Amen. Ei dam lai ni hi siang caan ah hin maw, zing bero zang le pangpar bangin. Tuih ṭum ahcun lei le van sersiamtu Pathian ka zum timi thu run simnak ka nei ding. Pawlpi in Bawi thumkom a zumnak cu ziangtin a langter? Pawlpi in Bawi thumkom a zumnak cu Pa, Fapa le Thiang Thlarau cu pathum an si nain Pathian pakhat lawng a si. Pathian an sinak ah pakhat timi zumnak in a langter a si. Bawi thum an si nain Pathian pakhat lawng a um. Ziangruangah tile an zatein Pathian sinak cu famkim tein an cotlang thluh. Pakhat le pakhat an pehtlaih awknak ah lamdannak a um. Fapa cu Pa ih hnen ihsin a ra ih Thiang Thlarau cu Pa le Fapa hnen ihsin a ra. Bawi thum in ziangtin hna an ṭuan? Pa, Fapa le Thiang Thlarau cu bawi thum an sinak ah ṭhenṭhek a theih lo vekin an hnaṭuan khal ṭhenṭhek a theih lo. Bawi thum kom in hnaṭuan pakhat lawng a si. Hi Pathian hnaṭuannak ah an zatein bawi thum kom ih an sinak vekin mah le ṭuanvo ciar in an tel thluh a si. Pathian a cak a si kan timi cu ziangti can so a si? Pathian in amah le amah mi cak ka si, Saam a tumpi 24 a fate 8 ah kan hmu thei. Luka a tumpi 1 a fate 37 ah, "Ka hrangah thil cang thei lomi zianghman a um lo," tiah a ti. Pathian ih thil ti theinak cu mangbangza a si. Zianghman a um hrih lonak ihsin leilung a sersiamnak in siseh, duhdawtnak ruangih milai a sersiamnak in siseh, Pathian ih cahnak cu a lang a si. A hleice in Fapa ih milai cannak le thawhsalnak, leitlunmi pawl a fale pawl ih a canternak le an sualnak a ngaihdamnak ihsin Pathian ih thil ti theinak le cahnak cu fiang tein kan hmu thei a si. Curuangah Pawlpi in Pathian cu cahnak le kumkhua ih a nungmi Pathian tiah a ko a si. Semtirnak a tumpi 1 a fate 1 ah a thok ihsin Pathian in lei le van a sersiam a si timi zumhnget hi ziangruangah a thupi? Sersiamnak cu Pathian in rundamnak hrangih a tumtahmi hrampi a si. Curuangah Pathian in lei le van a sersiam a si timi zum hi a thupi zet. Sersiamnak in Pathian ih cahnak le duhdawtnak khal a langter. Sersiamnak cu Pathian le minung lakih thukam canternak hmaihruai khal a si. Rundamnak ih hramthoknak khal a si. Cuih hleiah milai ih kan hramthoknak le tumtahnak khal in sim a si. Leilungpi cu zo in a sersiam? Leilungpi cu Pa Pathian in a sersiam a si, tiah Pa Pathian ih hnaṭuan lawng khih hmuh a si ṭheu. Asinain Pa, Fapa le Thiang Thlarau an pathum in leilungpi cu an sersiam a si. Leilungpi cu ziangruangah sersiam a si? Pathian ih sunlawinak ding hrangah leilungpi cu sersiam a si. Leilungpi sersiamnak in Pathian in amah ih ṭhatnak, mawinak le diknak a langter. A thupi bik in leilungpi sersiam a sinak san cu Khrih sungah Pathian cu Korin kuat khat a tumpi 15 a fate 28 ah ziangkim a si theihnak ding, a sunlawihzia theihnak ding le milai kan nomnak ding hrangah a si. Milai nunnak cu Pathian ih sunlawinak a si. Milai ih nunnak cu Pathian ih sunmang a si, tiin mithianghlim Irenaeus in a rak sim. Pathian in ziangtin lei le van a sersiam? Pathian in lei le van cu fimthiamnak le duhdawtnak thawn a sersiam a si. Lei le van cu a ṭul ruangah Pathian in a sersiam a si lo. 2 Maccabees a tumpi 7 a fate 28 ah Pathian in zianghman lo ihsin leilung a sersiam a si timi kan hmu thei. Pathian in leilungpi cu a Fapa le Thiang Thlarau in a kilkhawi. Pathian kilvennak kan timi cu ziang a si? Pathian kilvennak kan timi cu Pathian in a sersiammi pawl a tumtahnak langter ding ih lam a hruainak a si. Pathian cu a tumtahmi ṭuansuak dingah saya a si. Asinain a sersiammi pawl ih ṭuanpi ding a duh. Curuangah Pathian in milai pawl hnenah anmah tein ṭuan theinak huham thluasuah a pek. Ziangtin Pathian kilvennak thawn hna kan ṭuan tlang ding? Pathian in kan zalennak a upat a si. Asinain amah thawn ṭuan tlang dingin in sawm ih thlacamnak, ṭuannak le tuarnak thawn ṭuan thei dingin thazaang cahnak le thil ti theinak in pe a si. Filipi a tumpi 2, amah ih hrangih hnaṭuan duhnak thinlung khal in pe a si timi kan hmu thei. Pathian cu ziangkim tuah theitu le kilkhawitu a si le ziangruangah ṭhat lonak a um thei? Himi thusuhmi cu Khristian zumnak lawngin kan let thei a si. Pathian cu ziangtikhal in ṭhat lonak cangtertu a si lo. Pathian in ṭhat lonak siatbal dingin thihnak ihsin a thosalmi a Fapa hnenah ṭhat lonak hmuahhmuah ih hrampi a simi milai sualnak ih mangbangza thu fiangten a langter. Ziangruangah Pathian in ṭhat lonak caan a on? Zumnak in hitin fiangten in sim: Ṭhat lonak ihsin ṭhatnak suahter lo sehla, Pathian in ziangtik hmanah ṭhat lonak cangter dingin a on lo ding. Hi thu cu Pathian in mangbangza in Khrih ih thihnak le thawhsalnak ah a langter a si. Fiangten kan sim asile, ṭhat lonak hmuahhmuah lakih a tum bikmi ṭhat lonak, a Fapa an thahnak ihsin ṭhatnak hmuahhmuah lakih a tum bikmi ṭhatnak a simi Khrih ih sunlawinak le milai tlennak a canter a si. Mitthlam in ka hei cuan ih, Kalvari tlang thinghrawt parah, van Bawipa hniang cu uai hniang ih, a cem zo ti in ka hmu. Misual keimah ruangah maw, sualnak nei lo mi in hi bang a sual. Kan taksa le kan thlarau damnak, zo kum hmun hna Thureltu pawl hmaiah khan a thiamnak thu a rel lo. Hremnak tuar hnakin thiam thurel hi kei cun ka duhdah te ka ti lai. Sual keimah ruangah maw, sualnak nei lo mi hi bang a sual. Kan taksa le kan thlarau damnak, zo kum hmun hna Damlo hmuah damnak a pe, amah dam awter si lo. Nunnak ti kan thei lo neitu hi ngai awkah. A ngaitu nu le pa, u le nau pawl, kan RVA Chin Service Falam ṭong cu hi hmuah in kan cemter ta hrih ding. Pathian in tlamtling tein lo thluasuah hram seh. Nan zatein mangṭha.